Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon poti yesi arki wan komisi di a ben poti sidon di ben mu meki stuka fu a bosroiti di Constitutioneel Hof ben teki taki a sistema fu a teri siten na ini Sranan sa mu kenki. A grupu disi ben abi a wroko fu poti ala sani tapu papira di kan gi granlanti wrokosani ini anu fu kenki a fasi fa a teri siten e waka dya na ini Sranan. So leki fa un taki a fesi kba, da presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi info fu a komisi di en ben poti sidon. Ministri Steven McAndrew fu Wrokoafersi sidon makandra nanga masra George Lasso nanga masra René Artis, di na memre fu a orga di e kari ensrefi Associatie van Binnenlandse Industriëlen. Den sidon taki abra fa sani di e gro na ini wi buskondre, di e meki ini wi buskondre, kan seti kon wan fasi taki Sranan kan abi wini fu en, èn den kan seni en go na dorosei tu a tapu wan fasi di fiti. Fu di COVID e rigeri a Sranan nanga heri grontapu a gi en, a de fanowdu taki owktu den studenti di un abi drape na Cuba no go kisi corona te dape. Dati meki a ministeria fu Gosontu Afersi teki opo lani, lai sani na ini, frei tyari den sani disi go gi den studenti fu wi na Cuba. Anu suu, sani fu krin anu, ala sani di de fanowdu fu kibri yusrefi kontrari COVID. Sonde di psa de dan a tapu a ambassade fu Sranan na ini Cuba, den studenti ben kan teki den wrokosani disi, meki den tan safe èn feti COVID. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.